Ning isi kavedet ajok Diphu along palongphli adim KSA mahang kethek arni katalon. Rat atum konatsi kedunji ma chongvai kroi. Karbi akhei longri longpat apharman Karbi arat keduk kesung along karjapdunji aphan pu Karbi Riso Ejang atum chingrumsi karlitang Pratap Chandra Tokbi aphan maiphu lapen Gandhiram Timung aphan chunbang arpu ingvaisi kedamtang 1959 aningkan Jakhong achiklo niphai 21 arni Karbi Lo Charli Asong mate KSA mahang pathekponlo. Bangso Karbi Lo Charli Asong chethakchot chethakchot pini arni anke ro pho nangdotanglo. Lasonsi pini Karbi Lo Charli Asong ingdeng 65 mahang kethek arni asong tin lama pangjarponsi Arnam arni keplangtang atum aphan chikimopon rintisi jaimek pangchengponlo. Lasonsi nirjeng kro kejapon KSA atum Langkung Habe Town Hall along talonponlo. Adunthu Thomson Rongpi kejapon KSA atum ta Diphu Government College ahongjai alongsi talonponlo. Jameson Timung kejapon KSA atum ta Diphu Club alongsi pathikponlo. Lasonthotsi Sumit Timung lapen Jensing Timung kejapon KSA atum ta Diphu Farmer Growth Center alongsi padoponlo. Halapu Samson Teron kejapon KSA atum ta West Karbi Anglong mate Dongmukak Rasinja Aklam alongsi ali racham pen katalon abirta nangle. Karbi akhei amoi arbung pulotangte KSA mate Karbi Lo Charli Asong aphansi rat atum kroi pame. Bonta bangso KSA nonke chethakchot chethakchotsi ro pho an nangklangtanglo. Pinpur me Assam alongri arlo kangtangkring organization pulotangte ASU mate AASU lapen ABSU atum henlo. Bonta latum ke kachethakji alam ave. Tangte Karbi akhei amoi arbung kachipu KSA atum kopi apotsi chingrum thekthedet? Kopi apotsi ning isi do thekthedet? Kopi apotsi chingrumji aphan ning hanghedet? Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang song throk hele ke-ot asong atum aphan pangrumsi monsam along klam along vanlo. Tangte kedo kapasan chomkrai KSA ro pho atum aphan kopi akesung kedosi pangrum un-edetlo pusi Karbi Anglong arat atum hithi kulat along pen chenglok along along ingni phrong aling chethan pre asonsi apor nangdotanglo. Halapu Karbi Rong Asar Amei mate KRA atum ta KSA kapangrumji aphan penang an bor-iponlo. Bonta mirjeng kro kejapon KSA pen anparke kachingrumji aphan lamthe chepaklang theklongle. Kedamtang PGR VGR alongle alam ke keklang ahut Karbi Lo Charli Asong chingrumpetsi pherangke amei ingnilo. Bangso KSA chingrumji aphan derdelo pusi lamthe klanglo. Bonta chiklo jon throk pardet aphi ta chingrumredetsi pini KSA mahang kethek arni katalon setame chetalon rep asonsi thekponlong. Halaso kedamtang non ke chinilo je Rong Asar Amei pen tame arutin aphanta pali alo chingrum nangpo pu asonsi nelitum aphan ke nanglelo, along kaprek aro kaprek le ne le le ne chini tame neli jongjong ba kamatha ateng ke lepo pusi mathalo. Laso lo pen nelitum alanglitum aphanta reply pidunlo. Kalanglo choklo mesen alamlo, kedamtang tame chingrumre pu alamthe ave, chingrum ke lake kalanglo, ahoklo, akimi avedetlo. Apotsi isi a-future ke athema latum ta labangso pangrum nang chingrum nangji pu kaningje nangkok ta a-future a-hope do, a-hope do pu alamthe abang ke aphurkimo ta KSA atum paklangbom. Hala Roman script pen chenglok, cultural movement kadokave ta labangso Lo Charli Asong atum isi thedung thedung mai kachelar kevan Karbi Anglong akhei aphan labangso Karbi akhei aphan do. MoU kachetok pen chenglok ke labangso Lo Charli Asong do. Amatsi aning kethe do, isi KSA pen isi chingrum thute, isi mesen atovar klangji laso aning kethe pen do pusi halabangso rat aning kethe aphan ta itum paplut dun nangne, lasi kevangji lang abang ke kadokave aphan ta choningrilo Karbi Anglong arat pen le ke hamphang kaprek nangman tame dedicate ining alo aklong pen mathasi labangso akengkam abang chijor thu nangpo. Athema la kopine pina bang akhei aphan kachedan abang ke politics pipine pathu pakek pakang melang ta methang akimi aphan abang ke pakek o-e ra ining aklong pen labangso klemlo pute chunji pusi neli matha. Ingdeng 65 mate 65 Karbi Student Association birth anniversary pen bai tonsi, pini dak KSA Inglongpho Rongtheng asai hem along pini dak long-e kesom mate dak new building office awa kangpu bangso amei ke lake kangpupon ke lake itum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council along a CEM Doctor Tuliram Ronghang simi alangli asai kedokok mate Delhi along alangli Karbi Anglong aputhak Karbi Anglong apharman kemesenji aputhak kachingvai dokok ajoine, nelitum dak local MLA Bidya Sing Engleng, lapen ke Education EM Sir Richard Tokbi, lapen Madhuram Lekthe EM, lapen neli as a local MAC hisape nelitum aphan neli methang tongsi dak pini ingpu ponlo. Lasi pini kevangji lang arni tame Karbi Lo Charli Asong dan ose mane khei akesung along lapen ke longri akesung along kejok arni aphan nelitum administrative pen keklem ponbom ahut Lo Charli Asong tame dan si alanglitum tame Karbi Anglong apharman karjap kluk thei aphan alanglitum sai hem mesen nai pu ajoine pen sai hem aphan pini bangso along nelitum tong pen ke lasi ako program apachun ponlo. Lasi pini bangso arni keme arni je Karbi akhei kesunglo pen ke Lo Charli Asong amahang pathek laso arni si pini kangpu ponlong apot ning aronglo. Lasi chorolo Honorable CM Sir Doctor Tuliram Ronghang aphanta alangli bangso Lo Charli Asong aphan bangso asai hem kipi pon apot. Lasi kevangji lang arni tame Karbi Anglong kepachingthurji aphan abangke kaiketa alangli aning hang-e lapen laso KSA atum keklem kedam along kaiketa alangli ta cherap itun pusi alangli lamchang nangchipidun itum. Arum abangke hala neli details project report langlelang, labangke muthe na pini kangpu nangdun chot, lasi la details project report abangke alangli KSA atum chini tahai laso aputhak abangke. Acha sir, tangte KSA ro pho dokok aputhak nangli ahin nangkapilo. KSA ro pho dokok neli ahin pu kalilo, Karbi Anglong arat ta kar-ilo, je KSA isivet dun nai pu abangke. Isivet dolo pu ta ajat akesung keboi le tame non pudam lonang Article 244A kachesong along tame KSA jongsi isivet dolo pute mate Karbi akhei isivet dolo pusi matha ponpo. Lasi laso lo pute kevangji lang arni tame Karbi Anglong asor kemang, mate Karbi Anglong and Dima Hasao asor kemang Article 244A ta kejunje de alam masi ave. Dunvekpo pusi. Lasi isivet abangke kedo kenangsot. KSA long live! KSA long live! KSA achethe pading nama? KSA achethe pading nama? Thank you. Pada wai mata. Hanglo, hanglo, meeting along chingvailo, dei komat le penap klem penap, lapu kali ahormu abangke. Non nanglitum hem isi angbong ta korte bangthom chephongdunlo. Chephongdunlo pu ta la apo abang la korte bangthom aphan hangdet la arnisi chingki pe petang ipo kali. Hala akorte bangthom atum kopipi athe pensi aning ke-oi si latum chingki kedet ma, halaso athe mokha abang mane petang nanglang. Mane abangke nephan chiri sisi tangpichot, mane abangke neke bhiti nangpipedet, mane abangke lason nanghonhedet pu la. Kopine kalite kopine do-i ta. Bar kalite komane kehoi abang do-i ta. Komane kehoi abang di hala Hanse sangho abang la Terang asor atum aphan langseletlo. Ma inut Terang aphan hekjok, ma laso Terang aphan man chut varet, ma pachephongret. Labang ta do-i mene. Lasi lahai kadokave a-cause pu hedi. Athe mokha abang ridam nang. Athe mokha do dak. Ake itum pangthek un. Lasi athe kopipi athe ma kopi a-cause ma la pangthek pame pen ke-otsi unji. Kali pulote nang, kali pulote la hala cause abang, a-roots abang langdamde pin pen pulote lake superficial pu lake. Non ko nangli, neli keng, nangli keng amek dokoklo. Amek dokok ma kopine heri pen nangli olo jalo alumso medetlo pu ta. Labang halaso amek kapeme vekji aphan adovai, ahok ahak adovai abangsi nangli rere puli cheplang plai. Lo nangli pokchoklo, pokchoklo, pharmacy damlo, dovai si chodetlo medetlo. Bonta ako chiklo jonlo phi, chiklo jonlo phi medetlo. Non arlo kopi bemar ma do, halaso bemar abang ridam nanglang. Laheno ilitum la pharmacy meme kedam pen te hospital damkok athe laheno. Hospital damlo pun ansi doctor atum langji laheno, laheno, laheno pu ansi nangmang thekthe. So, se ilitum a-homaj along abemar lo kopilo do. Halaso abemar abang ridamlo pulote unji. Seta rong asar amei atum kabor-i pu lake churul. Acha sir, nangli ahin pen, as a chief guest hoi ahin pen, nangli labangso KSA klaivet do nangji pulo, nangli ahin jongjung pen chedondun pusi pu ma, mate chedondunde pusi? Kachedon ba chedondunveklo. Muthe non anta ilitum la kopi apotsi kechek mane kopi apotsi erovet do thekthedet ma, laso a-cause mokha abang kapangrum abang ta neli ta hini ke pangtheklo, pangthekthe kali. Bonta pangthek pame melang, pame longlelang, la pangthekdet pen aphi komat ma atum pen kachingki chethan abangsi laso abang kapeme un-e ma, labang neli abang ta klemthek pame melang. Education ta la jene tene pass chot ke non ke ale avelo. Kopi apotsi ale kave ma abang ke lapu-an lo, research ateng pen pulo tangte non akai. Meghalaya কাৰ্বি আংলং বৰ্ডাৰ ডিছপিউটৰ কথা হওক, হাজাৰ হাজাৰ মানুহে থিয় হৈ সদায় চিঞৰি আছে, আমি কেৱল কাৰ্বি আংলঙৰ লগত থাকিম, আমি সদায় কাৰ্বি। সেই মাতৃভূমিক গোৰ্খাসকলে কেতিয়াও অসুবিধাত নেপেলাই সদায় মাতৃভূমিৰ ভালৰ কাৰণে কাম কৰে। গতিকে সেই